nan atail momouren pwopwoud. Okay, I kihdi me Bible study ong kitail me pwopwoud, oh pil ni ansowohte me pahn pwopwoud. Amen. Mahsen en Koht e kin konehng oh wia mehn kapai oh mwahu ong kitail, kitail en kin rongorong ansou koaros pwe e pahn kakehlaka kitailla, e pahn sewese kitail oh pil kaunop kitailda ma kitail pahn keido nan ahl en me pidada pwopwoud. Amen. Okay, a kaidehn kitail pahn mihmi oh kitail lao pwopwoud, atail tepda kasukuhl. E konehng kitail en sukuhlki, kitail en koasoier ia kupwuren Koht, wiepen Koht, a kitail ahpw keido nan ahl en pilada kitail en pwopwoud, eh? Pwehki Kauno me kin ketikihong kitail oh me Kauno poahsoanehda me pai komwi. Okay, me esehlikiong Koht omw pwopwoud. So I men luke komwi te, ni atail pil pahn doula, kitail wia atail worship de pil kaping ong Kauno ni soutik en rahnwet. Okay, atail Koht warohng kaping koaros. Sohte lipilipil dahme ke sohpai nan marain en rahnwet. Amen. Mwein mie soangen peren kei, de pil challenge kei me ke sohpai nan omw, me duwehte nan, me pid nan omw momouren pwopwoud. Okay, pwehki atail pahn focus ong me pidada kitail pwopwoud kan. Okay, eri ia, nan atail pil pahn doula worship de kaudok ong Kauno soutik et, a pein evaluate ia mour dahme ke kilang, ia iren nan omw momouren pwopwoud nan marain en rahnwet. Okay, kaping kan me ke kak kihong Kauno, pil challenge kan ke kak kapingkihong Kauno. Amen. Kitail deep inside my heart, nan ei mohngiong I men padahkihong komwi me komw sohte kelekelehpw. Ahpw ih mwomwen imwintihtio pahn kin kohdo, iti kitail, me dahke lellelen, se sohte iang lel, se sohte iang tuhwong, amen. A pahn kin pwokada me pitihkin kitail ma atail special. Amen. Sohte me iang kehn, sohte me iang ese dahke kohdo. Irail me katamankihong dahme Sarawi mahsanih, songosong koaros me kin lelohng kitail, kin lelohng aramas koaros. Amen. Praise the Lord. Ihte tepelo ma, ihte ngehn sauto ma, ma Krais ketido ih expose mwomwen ah doadoahk kan pwe kitail dehr weweid nan rotorot. Amen. Ih me keieu kaperen kitail. Hallelujah, kitail en ahneki Ngehn Sarawi. Krais ketiket rehmw oh rehi, ahpw kitail sehse weweid. Amen. Pwe ni ansou me kitail pwopwoudda, wie weweid nan rotorot, glory to God, meid apwal oh meid kansensuwed. Amen. E sohte konehng serien Koht men, peneinei en Koht, seri pilipil men en pwopwoud oh weweid nan rotorot. Pwe atail powehdi, atail pweida, atail kehlail, atail limpoak. Amen. Soahng koaros me apwal rehn aramas, e kak rehn aramas, e kak pahn Koht, eh? Dahme sohte kak rehn aramas, e kak pahn Koht. Kauno me ketin mahsanih. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mahseno me mour, mahseno me kin sewese kitail. Okay, mahseno iei sapwellimen Koht iehroso. Amen. Me ketido wia aramasala, kehn dahme ke kehn, weid nan ahl me ke weid loale me padapadahkihong kitail. The word of God, the mahsen en Koht doadoahk. It works. Amen. Hallelujah. Me komw kak experience, komw kak kehn, komw kak ese, ansou koaros I kamehlele, hallelujah, nan kuloak wet I kadkadehde kaidehn dahme I kehnda, dahme I ese, ahpw I kilang. I kilang nan ei mour. Praise the Lord. Okay, I delivered. Amen. Kasaledekla sang pahn kaunohda kin dihp. Amen. I mwahula. Okay, sang soumwahu. Praise the Lord. Eri I koasokoasoia mehkot me I kilang. Okay, pein ngehi ese, pein ngehi pil experience me Koht menet real. Sohte lipilipil ihs me ndaiong komwi me Kauno mehla. Rahnwet I men kadehdehiong uhk me God is alive and God, Koht wiawi komwi oh ngehi rahn koaros. Oh Koht poakohng komwi. Me kahrehda sout koaros ma kitail pil koasoia pwopwoud, Koht men save omw pwopwoud. Amen. Koht men sewese uhk nan kisakis, okay, me komw ketiket loale pwopwoud. Amen. Koht pil men sewese komwi, kihong komwi information, direction, revelation. Pwe ansou me ke wiahda omw pilipil, ke dehr ikidki emen. Amen. Ahpw ke ese dah kahrepen omw pwopwoud da. Okay, ke ese ia dewemw, ke ese ia calling en Koht pohn omw mour. Amen. Pwe kitail dehr saloalopwoat nan wahnpoaron, kitail dehr sohte kaunsekala dahme Koht ketin ketikihong kitail. Amen. Ahpw ehu rahn komwi oh ngehi en kesihnenda mwohn silangin Koht ni eimah, ni pereperen, oh kasikasik me Kauno pahn mahsanih loalopwoatohng komwi oh ngehi. Okay, pwehki atail kolokol atail mour sarawi, mour, okay, me Krais ketido pwain kitailda, kamwakelei kitailda, pwe kitail en wie momourki mour me warohng. Hallelujah. Amen. Mour me warohng. Kolukedi ko nda, I warohng Krais. Amen. I warohng Krais. Praise the Lord. Sohte lipilipil wasa me komw ketiket ie, komw warohng. Praise the Lord. Tepel me kin pitih komwi, ndaiong komwi, okay, me komw sohte warohng. Ahpw I men kakehlakahkin komwi me Krais, ma komw sohte kesempwal, Krais sohte anahne ketido pwoula ni lohpwuo. Amen. Mweidohng irail kan me kin scoffers, irail kan me kin lahlahwe, mwamwahlki, ren continue do what they do. Amen. But you and I, kita pilada kita pahn lemmwiki Koht, kapwurehiong Koht paliwar wet, mour wet, okay, unsek. Pwehki kita esehdahr uwen limpoak me ketin wiahiong emenemen kita. So, kapingkihong Kauno, kamehlele me rahnwet I men koasoiaiong kitail, kitail kohla nan Episos, Episos 5, okay, 27, oh 26 oh 27, eh? Kamehlele me kitail sair Niepeng samwalahro. Okay, last week. Ahpw I men pwurehngete clarify duwen kesempwalpen kamwakel me Krais wiahiong komwi oh ngehi. Okay, souleng men ke ese uwen komwi oh ngehi atail samin, uwen dihp me kita ahneki, uwen sapeik me kita mih loalloale, rotorot me kaluwei kitahdi, kahnaudohng kan me powei kitahdi. Eri ke kak kehn experience nan relationship wet me Krais ketin pwaindahr nan pahr 2000 samwalahro. Ke kak kehn ese ihs kowe rahnwet ia wasa me ke kesikesihnen ie. Oh ke sohte kak kamamkihla me ahmw wasa me komw kesikesihnen rahnwet mwahu sang rahnteio. Amen. Me kadehdehiong kita me nan relationship mwahu koaros, uhdahn rahnwet pahn mwahu sang rahnteio. Komw sohte kak ketiket nan relationship de mihmi rehn omw pwoud kapwungda me rahnteio kaperen sang rahnwet. Pwe ma ke koasoia me rahnteio kaperen sang rahnwet, mehkot sapwung, mehkot ke wekidala, mehkot ke sohla wia, me kahrehda ahmw momouriong Kauno, rather than a glorious, victorious, okay, holiest. Hallelujah. Sehse ma English ieu mwo de ngehi me pein kihong. Praise the Lord. Okay, ahpw holiness in God. Amen. Me kaperen kansenamwahu kitail en wia mihmi rehn Kauno. Amen. So, I kalahngankihong Kauno pwe kaidehn ma ke pwopwoudda, a ahmw mouren souleng luwetala. No. Likamw en tepel ieu men, oh tepel me pitipitih komwi. Okay, uhdahn ma ke pwopwoudda ni ansou me ke pil mouriong Krais, ehute ahmw pil kekehlailla. Glory to God. Pwe ih me Kauno mahsanih, mahsanih, e sohte konehng ohlohn kelehpw me kahrehda ketin kamairala ohlo, oh kapikada liho sang ni tihnkopwou, wahdohng liho rehn ohlo, okay, ohlo pirdahte wie pwurpwuriamweiki soangen kaperen. Hallelujah. Kasarawihla, dedicate ira, call ira. Amen. Prophesy pohra, oh kakalingkihdi me ih me ketin join it together. Kihrapene pwe ira en wiahla wartehieu. Kaidehn ih me mahsanihong Adam Eve, me ih kahrepe wet me ohl emen, okay, pahn tohrohr, doesn't mean me female kelehpw, I mean male kelehpw. Ohl, okay, e koasokoasoia man. This reason, okay, man shall leave his parents. Okay, nan lokaiahn wai o koasoia man. Man count all human being. Kaidehn lih, I mean ohl kelehpw. All right? So we supposed to be growing in glory to glory. Okay? Joy to joy. Hallelujah. Or joy, joyest. Hallelujah. Praise the Lord. So, kohla wasa me I nda ken kohla ie. Praise God. Nan Ephesus, Ephesus 5:26-27. Okay? Short. Ahpw I kamehlele me Koht pahn katamankihong kitail dahme e ketin kesempwalki kitail en kin medemedewe mahsen en Koht, eh? Amen. Ke kamehlele me mahsen en Koht manaman? Amen. Komw me mihmi nan Zoom, mahsen en Koht manaman, kauwada pehmwen ma ke kamehlele. Ke kamehlele me mahsen en Koht momour? Ke kamehlele me mahsen en Koht duduwehte? Amen. Amen. Amen, amen. Okay? Komw kihdahte pehmwen. Amen, glory to God. Sohte anahne, kitail pahn kin wave te pwe ke dehr kin men meirla, eh? Praise the Lord. Me kaidehn sarawien mehla ieu met. Praise the Lord. Sarawien kamaurada ieu met. Pwe ma nan atail pwopwoud melahr, sair mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht momour. E pahn lel komwi, lel ie, e pahn kamaurada dahme mengila, dahme mehla, dahme pwohswed, dahme samin, dahme wie rokrok, maslale mahsen en Koht pahn pwokada oh kesepwekehsang, pwe e sohte konehng koukousoan wasa. Krais kelehpw me warohng ketiket nan atail mour. Amen. Hallelujah. So, ma ke kamehlele me mahsen en Koht momour, mahsen en Koht manaman, mahsen en Koht duwehte winiong paliwaratail kan, mahsen en Koht iei ngehn, okay, mahsen en Koht duwehte sledgehammer, see, soahng tohto, mahsen en Koht iousang sukehn loangalap, e mem. Amen. So, kitail anahne value, kitail anahne kesempwalki mahsen en Koht. Praise God. Pwe iei pil mahsen en Koht me kak kihong uhk pasapeng koaros me ke kin wie kalkalelapak sangehr rahn teio kohdo ni ansou me ke tapiada seiloak en pwopwoud oh leledo nan kuloak wet. Amen. Diren idea, diren koasoiepen pwopwoud, diren me padahngki pwopwoud, diren me pil experience ki, diren me ke kak kilang weite kilang. Ahpw all of those things is not guaranteed or 100% me kak sewese uhk. Pwe ma ke alasang aramas, ke rong aramas koasoi, okay, soahng pwukat koaros kak fail. Mahsen en Koht sohte kak fail. Hallelujah. You talking about the word create the universe. Amen. Universe me ke kin kilangdalahng maram, ketipin, nanleng, kilangdiong sampah, nansed, kopwuriamweiki, sihmw, wahnpoaron pwidikidikla, ke kakete mehla duhla nan madawo, wahnpoaron pwidikidik. Yet the word create all things. Amen. And if that word, mahseno, e powerful pwehn kak create soangen humongous sampah wet, all the things in thereof, a mahsen en Koht sohte kak create things in your heart, in my heart. Amen. The only reason me mahsen en Koht sohte kak, ia, doadoahngki rehtail, pwehki komw me lokehdi. Komw me sohte men kamehlele. Komw me sohte men apply. Komw me sohte men, ia, yield down. Komw me sohte men bow down. Komw me sohte men humble yourself. Mahsen en Koht always work. Praise the Lord. It doesn't matter who, ihs me pil pousehla. Ma ngehi de pil irail de sohte lipilipil de mehmen. Mehmen me pahn rong oh kamehlele pahn mourla. That's what the Bible says. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, mehmen me pwosonla sohte pahn salongala, ahpw pahn ahneki mour soutuk. Mehdepe rehtail me wie sansalong kohdo nan seiloak wet, nan pilahn en Koht, kitail ahpw raparapahki seli soangen therapist kei, pwehn soangen dahme kahrehda ke kohla counsel rehn aramas kei pwehki solahr limpoako, solahr pekipek ehu, solahr kansenamwahu, solahr kapereno. Kei, a kitail ahpw neglect the power of the word of God. Amen. Ansou me Kauno ketin, kei, ansou me Kauno ketin mahsanih, sampah sohte rotorot. Kei, Pwuhk Sarawi mahsanih me ketin mahsanihong, kei, nan rotoroto, soahng koaros me anahne come to pass. Praise the Lord. I pray that today God will speak into your heart. Koht pahn mahsanihong komwi. Amen. Koht pahn mahsanihong komwi. Pwehki me tohto kitail men experience power en Koht, but yet ke sohte kilang dah Sises mahsanih. Sises, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me sapwellime mahsen, every word that comes out of power, alive, sharp. Hallelujah. Amen. Ansou me Krais pil ketido, he is very, very disciplined in his words. Okay, kitail men experience manaman en Koht, but not careful of what you're saying. So he men use words, ni karasepe, use, you gotta, kitail anahne doadoahngkihong ewomwen me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Melkahka, nan Lepin Padahk 18. Okay, 21, manaman en mour oh mehla, manaman en mour oh mehla mihmi ni ewomwen. Oh soahng koaros me ke ndinda, ih me ke pahn ale, ke pahn duwehte, ih me ke pahn kangkangasang, ih me ke pahn mwengmwengesang. Eri ma ke mwengmwengesang, ma ke koasoakoasoia mehla, 22, ma ke koasoakoasoia mehla, ke pahn kangkangasang mehla. Ma ke koasoakoasoia mour, ke pahn kangkangasang mour. Mehn depe rehtail understand me kahrehda pak tohto nan atail relationship, you're not speaking life, ahpw you speaking death. Okay? Glory to God. Okay, ansou me Krais kin kamwahuiala soumwahu. Ansou me Krais kin minister. Ia mwomwe? Okay? E kin speak to them, ahpw come to pass. Yes? So kahrehda komwi oh ngehi kitail anahne nantihong ma ke men experience, kitail anahne correct every word. Okay, discipline every word that comes out of your mouth. Ma kitail men experience, okay, relationship me full of love, full of overcoming, victory. Koasoakoasoia. Koasoakoasoia, pwe you and I are created. Kitail kapikipikda kitail ahneki manaman. Okay, kitail, atail koasoi mihmi carry power. Hallelujah. Amen. So kahrehda kesempwal ong kitail, kitail en kesempwalki mahsen en Kauno. Okay, ansou me kitail rong. Okay, with all your heart, apply it, take it, pwe ahmw de ahi. Okay, 26. Okay, dahme mahsanih? Okay, e mahsanih, so that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word. Amen. So wasa Sises mahmahsanih, ih mwomwen kitail en poakpoake, e koasoakoasoiaiong ohl pwopwoud, ih mwomwen ahmw pahn poakpoake ahmw pwoud, ke pahn poakpoake duwehte Krais ah poakpoake ah mwomwohdiso. Okay, nan 26 dene, ih mwomwen ah poakpoake ah mwomwohdiso, e ketin kamwakelehda. Kamwakelehda ah pwoud, praise the Lord, ki mahsen en Koht, sapwellime mahsen rahn koaros. See, come to word. Cleanse her with his word. Amen. Whew, hallelujah. Amen. Jesus continuously speaking life, koasoakoasoia mour nan mour en mwomwohdiso. Every time, sohte pak ehu e kin speak against. Okay, ihte me e kin speak against ki, ma mwomwohdiso kin, okay, sohpeisang. Ma mwomwohdiso kin weak. Ma mwomwohdiso kin, okay, pwe ih Koht jealous men, eh? Amen. Hallelujah. So I pray that dahme Kauno mahmahsanihong kitail wasa, e mahmahsanihong kitail, kitail anahne duwehte Krais. Okay, me sanctify, kamwakelehda mwomwohdiso. Amen. Pwehki ong ih, pwehki e poakpoake, ih me kahrehda kamwakelehda pwe dehr mie wrinkle, samin kis mie, pwe e sohte men patohng me samin. Amen. Me kahrehda Koht require nan ah mour, nan ahi mour, mour sarawi. Praise God. Nan Ipru 13 pil kadehdehiong kitail pohn atail peht kan anahne sarawi. Nan atail mour anahne sarawi. Amen. Pwehki kitail ong ih. Okay, e kasarawihong kitail ong ih. Amen. Pwe sohte men ehuong me samin. Sohte men ehuong me ringkelmia. Ahpw e men ehuong me mwakelekel. Praise God. Okay, what is that? The word sanctifier. Okay? Tamataman, I sair wasaht rahn teio koasoia duwen doadoahk en sanctifier. Okay, kitail ihte pil mwomwen Koht ah ketin call kitail, kitail en wia soun kamwakele. Ohl akan, okay, kamwakele, okay, amwail pwoud kan. Oh, hallelujah, kitail pahn go detail. Kesempwalpen dahkot kamwakele. Amen. His word continue speak, okay, life in the, koasokoasoia mour pohn mwomwohdiso rahn koaros. Sohte pak ehu e kin uhwong mwomwohdiso, de sapwellime mwomwohdiso, ahpw ih me e kin wia, e kin pekpeke. Okay? E tohnmeteikihla ih, e mehkihla ih, e mahkohng ih. Okay, koasokoasoia Sises. Hallelujah. Okay? Dah Sises wiahiong mwomwohdiso? Okay? Sises pangala pein ih. Tohnmeteikihla pein ih. Hallelujah. Okay, kitail, ihte me kitail ese ni tapio. Okay, ni ansou me ke mwamwahukio. Ih pwe ih me ke wia, ke kak koasoiahda wasahn kesein, uwen ahmw pahn tohnmeteikihla, uwen ahmw pahn mweidala soahng kei, uwen ahmw pahn itarkihla soahng kei pwehki once kitail pwopwoudda, e stop wasa kis. Kitail solahr kak meirongkihla. Kitail solahr kak itarki. Kitail solahr kak tohnmetei. Ih wehwehn doadoahk en sanctify mwo, kamwakelehda. Amen. Oh doadoahk en sanctify, e sohte pil, kilang, I pahn ndaiong, go deep, e sohte pilongete ahmw pwoud. See, idea Kaun Sises men implement ih nan atail mour. Pwe ansou me kitail uhd momourki mour wet, kitail en implement Christ nan mouren mehteikan. Eri ih kahrepen pil pwopwoud. Okay? Ohl en pekpek ah pwoud, en kamwakele ah pwoud by word, speak positive, speak life nan ah mour pwehki liho, ansou koaros me kohdo rehn ohlo de ah pwoudo, en ese me mwakelekel, ese me worthy, ese me kaperen. Amen. Kohdo mwohn ah pwoud confident. Hallelujah. Eri ansou me liho pahn confident, ah liho pil pahn implement the same life me kumwa momourki nan ihmwo, ke pil pahn pass down ong that generation, next generation. See, eri wasao mwo me kitail sohte anahne give up. Ke dehr give up. Amen. Pwe I ese me tepel pilipitih kitail, me kahrehda kitail kin men quit ekei pak. Okay, pwehki ese ma ke quit, noumw serihko pahn seselo. Okay, kitail kak kilang research kasalehda me ansou wet pwopwoud tohto mweipeseng mie. Oh pil dahme pil audehdahr nan juvenile de wasa me nan school me bully tohto, seri me keirda sohte arail pahpa. Seri me keirda sohte arail nohno. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ke dehr mwomwen me kitail arrive yet. Okay, pwe komwi oh ngehi kitail still seiseilok. Ma ke sohte pahn careful nan omw pwopwoud, tepel pahn kamweidpeseng. Oh ansou me kumwa mweipeseng, e pahn affect noumw seri kan. Amen. Pwopwoud tohto, depe me split. Okay, kahrehiong peneinei kan solahr kak limpoak, solahr kak ehupene. Soang me souleng ahpw ekei tekelkelehpwki arail mouren souleng. Ehu rahn komwi oh ngehi pahn tuhwong Sises. Hallelujah. Kahrehda komwi oh ngehi anahne lemmwin Koht nan atail mour. Pwilikihdi kisin nsenatail kan, atail wiepe kan. Pwe dehr kahrehda omw sohpeiong Kauno ko namenekla. Pwe komwi oh ngehi pahn tetki whether ma ke loalopwoat de ke saloalopwoat. Amen. So ih wehwehn sanctify, e kamwakelehda liho iei church, church kamwakelehda, okay, kamwakamwakele, kitail continuously kamwakamwakele aramas akan koaros me pahn kohdo through his word. And I pray that you will always use the word of God to sanctify, okay, your loved ones. Kamwakamwakele omw pwoud. Amen. With the power of his word. Regardless ma omw pwoud pil kohkohla palimaing, a ke wie kohkohla palimoun. Amen. Palimaing wasa quote. palimaun wasa me sihpw. Okay, ma ke pil papah Kauno, okay, ahmw pwoud wie kohkohla pali ia, okay, don't quit on God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kitail pil pahn sair. Okay, kesempwalpen dahme kitail wie rongorong. Pwe nan uhd, ia, Keieun Korint. Okay, kitail kohla nan Keieun Korint 7:14. Amen. Hallelujah, Jesus. 7:14. Okay. Your husband or wife who isn't a follower is made holy by having you as a partner. This also make your children holy and keeps them from being unclean in God's sight. Amen. And I know I'm speaking to the children of God. Amen. Ih kahrepe wet me ahmw pwoud en mwakelekelkihda, pwehki ahmw partner en, okay, pwehki kowe rehn Kauno. Met koasokoasoia Pohl kaukaweidki, ia duwe ma souleng pwopwoudkihda, pwoudkihda sohte souleng. Amen. They are cleansed, cleansed, cleansed. Hallelujah. They are cleansed. Pwehki, because of you. Amen. Hallelujah. Because of you. That's why you don't quit. Don't tolerate that madamadau, oh, I pahn kesihla me sohte souleng, I pahn alehda me souleng. Amen. Don't underestimate the power of God. Amen. And don't, kitail dehr lack nan mahsen en Koht. Praise God. And I challenge you. I men challenge uhk. Komwi oh ngehi kitail anahne kehlail. Koapworopworki Koht. I koasokoasoia mwurin souwaso, aramas me kin koapworopworki aramas, keria mihmi powe. Ke men souleng koapworopworki aramas, keria mihmi pohta. Oh, hallelujah. All right. Praise the Lord. Okay, I thank God for His word. Okay, so sanctifier, God call us to be a sanctifier. Amen. Some of us, like, still, you know, processing that word. But that's what, isn't what the Bible says? We are like Christ on this earth. Kitail en duwehla Christ. Amen. Christ lives in us. Amen. Kitail supposed to be a sanctifier. Soun kamakamahkele atail pwoud kan. Duwehte Krais ah kamakamahkele mwomwohdiso. Sanctify His church. Amen. By His word. Oh, trust in the word of God. Amen. Hallelujah. Amen. It doesn't matter how many years you've been praying for your wife, your partner. Don't give up. That's all I'm gonna say. Don't give up. Amen. God's eyes is upon you. Mohngiong en Koht, ia, silangin Koht wia mahmahsanih komwi. Amen. So that's why it's important. Your husband or wife who isn't a follower is made holy by having you as a partner. Okay, this also make your children holy. That's why it's so important, the work of sanctifying. Sanctify. Amen. Because it's gonna be a generational blessing. God cares for the seed. Amen. Ohl akan me mahmahsendo, Kauno pwilikihdi fourth generation nan kapehde men. Amen. Kaidehn aramas me wiahda, Koht me koasoanehdi en mie atail sperm to the fourth generation. Amen. Ih me koasoiahki me fourth generation, keria pahn lel ma sapeik pahn mie. Amen. A love pahn lel thousands of generation. Oh, hallelujah. What a God we serve. Amen. Ih me kesempwalkihki kitail en kanaiehng, kanaiehng, every man in you, there is a generation. And that generation, God cares for them. Ih me kesempwalki omw pilipil oh ahi pilipil. As a man and a wife, as a husband and a wife. Because that's the plan of God. Sohte pak ehu tepel mie mehkot ieu kapikada. Ih me kahrehda manipulate sampah, sampah pil iang wiahda kitail wia, ni kahlemeng ahpw wiewia pein nsenarail. Kahrehda curse upon curse upon curse. But we don't give up. We need to be bold. We need to be, hallelujah, we need to love God back. Come back to the Lord. Praise the Lord. That's the work of a sanctifier. And Jesus said, "Do what I do." Amen. If you love your wife, or like Jesus, Jesus loved his church, give up his life for her so that she can be saved, just like the husband. Or, I should say, partner. Kaidehn ih wasa me pil mahsanih, whether ma ke ohl de ke lih, ahmw partnero, ni ansou me ke mweidohng Krais nan omw mour, they become holy. They become cleansed. Woo! In the word of God. In the word of God. So many lies, so many deception going around. But what are you listening? Are you listening God's word or are you listening to the lie of the enemy? Amen. Love your wife. Love your husband. So that God can continue to bless the generation after you. So we're talking about your kids. See, I just mentioned a while ago, research shows that in every society, okay, the broken children, seri kan me ohla kohsang ni family broken. Peneinei ohla. Me kahrehda seri kan ketihwo. Seri kan ketipwel, mih nan juvenile, saldi. Pwidikidik te saldi. Why? Because you and I not taking that responsibility. Enough blaming. Me kitail koasoia, ahpw, you know, drugs. Hallelujah. De pil, ahpw ma, you know, ma se mihmi Pohnpei, ah, sohte pahn alehda mehn kasaliel ape. No, that's demon. Doadoahngki mehn kasalielo. Pwehki e kohsang ni parenting, e kohsang kitail me sohte really connect with the Father. Pwe kitail en see the real picture. Me tepel me wiewia soahng ko. Ahpw e kin tepsang nan ihmw ka. Soukautih ipwidi. Okay, slack ipwidi. Amen. Hallelujah. Okay, I sohte wia lipilipil. I really see kesempwal en kitail en rise up as a couple. Rise up as a warriors of God, husband and wife together, hold hands together. Kitail en kolpepene oh kasinenkihda. Why? We love our kids. Saikinte aramas emen me kailongkin ah seri. So kahrehda, you and I, God loves you. Okay, God loves you. That's why He's speaking to you right now. Hallelujah. Hold on to your husband. Hold on to your wife. That's the work of a sanctifier. Okay, 15. If your husband or wife isn't a follower of the Lord and decided to divorce you, then you should agree to it. Okay, you are no longer bound to that person. Amen. I men clarify met. Ma ahmw pwoud en me men kohkohla sang uhk oh souleng, let him go, pwe e men kohkohla sang uhk. You're no longer bound. Amen. You know, I'm speaking to the love. Where is the love in the beginning? Ia ih tepin limpoako? Dahme sohkihla? Soh, pwe kitail soulengla, kaidehn souleng mehn wahdo sapwellimen Krais rehn Kauno. Amen. Hallelujah. I challenge you. I know it's not easy. Okay, sohte pahn mengei. Duwehte Krais a ketin loulou pak silipak. Okay, nan ansou me ketiket nan Ketsemeni. Ipw, ma dahla lokolok wet komw kak ketikihsang. Okay, ahpw soh, kupwuromwihte mehn pweida. Ese me pahn go through that challenge. Amen. Ahpw willing to sacrifice himself for the sake of you and me. Kitail en kak worship him, love him back, and be saved. Hallelujah. I pray that God gave us the same heart. Actually, Jesus said, He will live in you. E pahn momour loalemwen, e pahn ketiket loalemwen oh loaleiet. Praise God. So every child of God have a passion to save people. Just to men duwehte Judas Iscariot, okay, within 3.5 years, ieiang Jesus, glory to God. Okay, nan arail seiloak ieiang Jesus, but Jesus worth nothing. That's why he can boldly deny Jesus. Pangala Krais. Iang wia wadawadal seli de iang wia tohtohn, iang atail tohn sarawio lel ansou me mwohnio silver, mwohni silver 30 kokoiang. Pang. Pangala Krais. Dah kitail esehki, ke tamataman ansou me lih me, ia, keiehdi luhwen Sises, limwihki pite menge, kakerehdi pil mese. Okay? Lih me, ia, lehu inenen pohmwahu. Okay, Sises, ia, Sudas me mahsanih, koasoia. Sudas koasoia dene, ke dehr waste lehn. Kitail netikihla. Kitail ale mwohni kan. Take the money and give it to the poor. Amen. And the Bible stand out there and said, because he doesn't mean, e sohte meant in his heart a love for the poor. But the Bible says he loved money. Amen. So all of this talking, glory to God, God speak through my voice, between my voice speaking to you. Where are you? Amen. Where are you at? Soahng me kin wie rongorongete pwe I kamehlele nan Mark 4, okay, 3 goes down, talks about the ground, okay, the soil. Yeah? Me mahseno kin pepous pwe mahseno wie pepous met. Okay, a komwi oh ngehi lipirap pahn kihdo pirapahla. Okay, mahseno ke kin excited kihte rongorongete oh pwurowei, pil mehla, mengila pwehki karakar, challenge kan. Glory to God. De ke mahseno keirda pil iangahki soahng teikan me koasokoahier mahseno kahrehda ke sohte wah kak pwarada. Amen. Wia sansarawi ahpw solahr ahmw pekipek ahmw pwoud. Where is that love? Amen. You're leaning on your own strength, leaning on the ideas of man, leaning on the feeling. Yet God says He is love. And if God is in us, woo, we have that love. Jesus wants us just to be like Him. Kitail en duwehte ih, okay, me kin sanctify, kamwakele, kalinganahla, okay, within, okay, atail pwoud kan. Amen. Glory to God. Praise the Lord. Kaidehn ih koasokoasoia ken dawasi kikinne kan. Hallelujah. Ahpw ma ke pil kak duhpada, praise God. E sohte pil kaidehn ke da wia lao mahla kak duhpada. Hey, hallelujah. Amen. So, kitail sohte kak koasoia soahng ko. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. E koasokoasoia mahsen en Koht. Speak the word over them. Speak the word over them. Every day. Ke dehr mweidohng ahmw pwoud en ampitoi, your husband go to work and you never say, "I love you." Okay, you don't say, "I love you" pwehki Valentine's. You don't say, "I love you" pwehki you hear in the Facebook they say, "Oh, I love you." No, you say it because you believe in the power of words. God gave you the ability to speak and create things, bring things to life. Amen? Hallelujah. Thank God. Hallelujah. Praise God. See, all of us want to speak things into fruition, right? All of us want to speak like, oh, tala pwuki miala, e pwuki miala. Sidohsa kohdo, sidohsa kohdo, right? Because everybody wants to use in that way. Amen? But come to relationship, they speak the other way. Dahke nohn kapitakaiki, dahke nohn katiwoki, dahke nohn, eh? Instead of, "You are a good man. Hallelujah. You fear the Lord. That's why I love you." So very important ong komwi oh ngehi. I pahn ekis mix pwehki mie me ieiang kitail, eh? So I kalahngankihong Kauno. I really thank God for the power and the volume of our words. God kapirada de kalaudehla the power of our words kohsang depends on your heart and my heart. And I believe, I kamehlele, I really believe that in our growing up, as we continue to hear from God, as we continue to grow together, amen, God will continue to turn up the volume. Turn up the volume. Okay, the power will go. Amen. Amen. With your growth. Hallelujah. Imagine ma ke born again te, Kauno kihong uhk. He gave you the power of what you said. You know how many people you killed already? Maybe your husband, it's gonna be 10. Okay, your 10 husband now. Because the first one died, the second one died. Amen. Or maybe this is your 10 wife. Yeah? Mwein ahmw pwoud meirehk, pwehki dah emen mehla, pwe ke lingeringer te ndahda ke men nda pwopwte mehla. Right? Thank God, thank God. Hallelujah. Hallelujah. Pwehki nan James 3 kadehdehiong kitail, if we are mature, a man that can control his tongue is a grown-up man. Amen? So I would say this, souleng men, okay, me kak control lowe, de kauhdi lowemwen. Sohte mweidohng en pipwei wasa me men pipilaia, control. Okay, silehdi, kakaun. Iei ih kowe me wia ohl emen me keirda, de lih emen me keirda, serien Koht men me keirda. Koahiek, me kahrepen keirda, ke sohte kin kihong seri naip, right? De pistol. Pwe e pahn audehte kesikesik mwahl. Ke kin kihong me koahiek. Right? Pwe re ese medewe dahme konehng oh sohte konehng. Amen? Hallelujah. Kitail nohno kan understand, ke ndahng noumw seri, ieremen doahke sidohpwe pwe e karakar. Seri ko kilengdohng uhk, madamadau me ke songosong en. Okay, ke lehkeki mehkot me kaselelo. Irail doahke werwer ahpw kilengdohng uhk, a ke sohpeilahng irail nda, pwe ndawei, dehr doahke, de ke dehr lus, de ke dehr tang. Dompwa. Amen? Dompwa ke soh pwupwudi ko wie werwer. Hallelujah. Praise God. So if you can control your tongue, you are a matured man. Amen. God can give you or entrusted to you with his power. Amen. So learn to discipline your tongue. Amen. Learn to discipline your tongue in a spiritual way. Yeah. Always when you are so overheated, speak the word. Ansou me ke kin mih nan ahmw karakar en lingeringer, speak the word. Ni ansou me ke kin pwandkihda kapakap, de Kauno kin sapeng ahmw kapakap, speak, continue to speak the word. Amen. Never quit. Ke dehr uhdi. Hallelujah. Kitail koaros kin kehn. Okay, ansou me ke kin wia kapakap ki ahmw pwoud a ehute, ke kin nda, uhdahn mete mwomwen wahwahlahr powe, me dene I pahn wia kapakap ki a pil pahn. Eh? Ke men nda, ke men en audahte pil isikada mwalisong ahi kihdiong pohn mengemwen. So, mwomwen koasoio mwahu ahpw nan ahmw mohngiong en uhdahn pilipil tatki wahn ah karakar. Hallelujah. Amen. Learn to speak what God said. I really want to encourage us as Christian. Hallelujah. Before you will experience the power of God, you need to discipline your tongue. Just like Jesus. Sohte pak ehu nan sounpadahk ko sohpeilahng Sises, Sises mwomwohdier wie. Wai, pwehki e sehselahr dah pahn wiahiong Parisi ko. Pwe Parisi ko me nohn kapitakai. Sohte pak ehu mesmesen toutou irail idek reh. Kei, Sih, dah komw wiewia? De sounpadahk re kin kahdaneki Rapai, eh? Rapai, a dahme komw wiewia? Uhdahn I pwangahkidahr Parisi ka. Sehselahr dah I pahn wiahiong irail. Ih me mwahu kisiniei en isikirailla. Amen? Ahpw sohte pak ehu. He really careful of what he said. Amen? He speak to the wind. He speak to the tree. He speak to the fever. Okay, and Simon ah mother-in-law speak to that fever. Hallelujah, right away. That fever left. Amen. I pray that we really careful. Spiritual discipline. Your tongue. Why? Hallelujah, as I mentioned. Pwe ken kak experience power en Koht nan ahmw mour, you need to shut down this one. Not speak against what God is saying to you. Amen? Speak the word. Regardless of what you feel. Dahke wie kekehn ansou wet. Speak the word. I don't care what the situation is. Speak the word. Why? God said, speak his word. Because his word will change things around. Hallelujah. There is power in his word. That's why I said and ask you, you said, oh, I believe, I believe, I believe. Amen. Mahsen en Koht sohte wekila. Continue to speak the word, though, because only the word can continue to cleanse us from all our unrighteousness, from all our shortcomings, from all our human carnality. Amen? Praise the Lord. Human carnality wehwehki souleng me diren uduk. Amen? Dirki uduk. Hallelujah. Ma ansoun sarawi e wa, ansoun mihmi ni ihmw ehu. Hallelujah. Duwehte ahmw kapwatadawe, ke kapwatada kohla sarawi soh me lingan duwe. Pwurodo ni ihmwo kasasang oh. Hallelujah. I pray, I'm speaking to each and every one of us. Even the young ones. Glory to God. Ma ke pahn pwopwoudda lakapw, de pali, de pahrwad, ke koukounopong pwopwoud. Really careful of your choice. Okay, pwe ma ke pwoudkihda me sohte souleng. That's what Paul, through the Holy Spirit speaking through him, said, because of you, you partner with them, they are sanctified by you. Amen? Because of the covenant. Amen. And also, dene, and then your children, the generation, wahnadimw kan, they will be holy and called the children of God. That's the purpose. That's the reason why God wants us to be consecrated. Amen? He wants us to set apart. Ede men ahmw pwopwoud en alasang emen. Set apart, duwehte Krais ah pwoudki mwomwohdiso. E kin kohsang, pali laud kohsang ni lowatail de ni atail koasoi. Amen. Ekei pak kitail mwein soh me kin aggressive, ke akamai, ekei pak passive aggressive, so, passive me komw mwein sohte men akamai ahpw speaking under your, ke iang soh me mwomwen alialu, mwein sohpeiula de mwomwen wiahda mahs mwahu ahpw kisin koasoi pwadiei me kin kamadong ko. Ahpw ke nantihong kin mwomwen me soahng koaros mwahu ahpw kadarewei kisin ekis me kohwei iet uhdahn doko nan mohngiong, ih passive en mwo. De ke sohte koasoi, ahpw pil mih ni ahmw body language, kasalehda me mie mehkot me mih loale. Eri ahi kapingkihong Koht mahsen me kitail wie rongorong, men kamwakelei kitail de sanctify, kamwakele kitail iei ih mahsen en Koht. Amen. Kamwakelehki emenemen kitail mahsen en Koht. So, kapinga Koht, I kamehlele me ih me I pil men share mwo, alehdi mahsen en Koht ong ie ni soutik en rahnwet. Okay, mahseno, kitail en mihla nan mahseno, mweidohng mahseno en kak kaweid atail mour. Praise God, praise God. Hallelujah. Okay? So, I kamehlele me process en sanctify, de kamwakelei kitailda. Okay, me depe kin duhdu. Okay, ke kin duhdu, me lao duhdu, ke depe sohte duhdu. Okay, ke sohte kin duhdu pak ehute, right? Erein omw wie momour, that's part of your journey. Okay, oh pil duhdu, it's so, sanctify, it's really crucial ong kitail. E sohte mengei pwe soahng tohto kitail build there. Soangen habit tohto kitail kakairada nan atail mour. Soahng kei me wialahr kisehn atail mour. Ih me kahrehda daily kitail anahne kamwakamwakelehki mahsen en Koht. I pahn koasoia, duwehte nan atail pwopwoud, kesempwal kitail en kin wadawadek mahsen en Koht. Speak the word. Okay? Ke dehr, I pahn nda, ke dehr men change aramaso right away. Pwe palingehno change, ahpw soahng tohto ke anahne create. Okay, soahng tohto anahne Okay, anahne wiahla soangen atail mour, kakairada, change atail culture. Duwehte ahmw kohdohng Krais o, ke kohdohng Krais, soahng koaros perfect eh, anahne pil kohdo mwengemwenge, ke anahne rongorong mahsen en Koht, ke anahne emen en kakahluwa ieu, ke wie kekeirda. Amen. So, nan atail mour uhdahn kesempwal dah kitail wiewia nan atail partnership. Okay, kowe ahmw pwoud. Kesempwal kitail en continuously, dahme I ndinda, e wia kihsohn ahmw mour, kamwakamwakele through mahsen en Koht, rongorong mahsen en Koht, speak the word. Okay, kokoulki mahseno. Praise the Lord, a process. Karuwala. Okay, kilangan emen pwoud ke pil, okay, don't do that. Yours one, ahmw en uhdahn special. That's why God gave it to you. Because she's special and he's special. Amen. Ih me ke pahn compare ong ahmw pwoud, Krais. Hallelujah. Eri ma sohte lel dake me Krais lelo, ieremen talk down on him. Okay, ieremen look down on him. Talk up, okay, to him. So your words can elevate him, lift him up. Okay, to that standard me Krais ketin malipehkin kitail. Both side, kaidehn ohl te talk ong lih, de lih te talk ong ohl. Okay, koasokoasoiong ohl. Praise the Lord. And I pray God will deposit and ketin ketikihdi more of his love. You can see how he loves you so much. Amen. Hallelujah. That's the same love that you're experiencing with God. It's the same one you can relate. Okay, you can relate, you can release with your husband and your spouse. The work of sacrifice that Jesus did on the cross is the same sacrifice you give it to your partner, your spouse. Amen? Because you call yourself or you say, "I am a child of God." Walking like Christ, act like Christ, talk like Christ all the time. Amen? Nobody's arrived yet. Even our life. Kiht, se kin experience a lot of things. Okay? But we never allow those things, okay, en kohdo, ia, pweida reht. Never. Whether we experience, we face it, okay, we make sure, okay, that lies of the enemy, we will cast it down. We will never allow it. Amen? Because the enemy is so cunning. He's so cunning in his schemes. That's why he will try to come in and split, bring argument, bring stripes, okay, brings things that you two will stay in one room, but it's like you guys far away from each other. Hallelujah. I pray so that process of sanctification continue. Continue wherever you are. Continue to speak life upon your husband. Amen? And your children. Even over your life. Glory to Jesus. Have faith, have faith, have faith, have faith in God. Mark 11:24. Okay, what the Bible says, if you believe in your heart and not doubt what you say, you say to the mountain, "Move," that mountain will move. If you don't have a doubt, no doubt in your heart. Ma sohte kisin peikasal kis nan omw mohngiong, dahken dau pahn pweida. It's not crying to God, "Oh Lord, I sehselahr dah I pahn wiahiong ahi pwoudo. I sehselahr dah I pahn wiahiong." No, you have to walk in faith. Speak the word. Hallelujah. That's why I challenge us, I men challenge kitail soutik rahnwet. Memorize the scripture. Write it down, put on your wall. Amen. Or put in your car or your working place. Hallelujah. Don't ashamed of God's word. Ma ke ese me e wia challenge. Okay, a ma ke ese challenge nan omw pwopwoud, praise the Lord. Hallelujah. Continue to implement. Continue to bless someone else. Be humble. Humble yourself before the Lord. Because God said, "I resist the proud." Amen. But I give grace, even more grace to the humble. Hallelujah. He loves you. He wants you to be blessed. He wants to bless you and your family. The word of God is free. Hallelujah. Do you know that God mindful of you? He's thinking of you. Wants you to come to him. Amen. Give your heart to Jesus. Not like Judas. Say, "Lord, I will follow you," but yet deny him at the end of the day. How many times we did that? We don't like sounds of Judas Iscariot. But plenty of us, when challenge, we face challenges, temptation, struggle, we deny Jesus. We turn away. Hallelujah. Lord God, thank you so much, oh God, tonight. Father Lord, I released, oh God, hallelujah, the power of your word. Lord, that is the power of your spirit, the fire of your spirit, oh God, that lighten, oh God, every heart tonight. Oh yes, Lord, I call restoration, oh God, of the genuine love. Oh yes, Father Lord, that first love, even, oh Father God, to the child of yours, mighty God, that walk away from you or turn away from you, Lord, I speak life into his life, into his heart, into his mind. Hallelujah, because your word is power. Your word is alive and sharper than double-edged sword. Hallelujah, that penetrate in our hearts, oh God. Oh yes, Lord. Examine, oh Father God, every, Lord Jesus, examine every heart, Almighty Lord. Bring, oh Father God, to evaluation so that we know what is right and what is wrong. I pray, oh God, between my words, speak, speak, Father. Father Lord, hallelujah, even those who are staying together, hallelujah, for many years, oh God, and yet facing, oh Father God, the challenge. Lord, I speak life over their life in Jesus' name. Oh, I speak to their mind. Give them the mind of Christ, oh God, the mind of Christ that passes understanding. Give them self-control, oh God, in the name of Jesus. Hallelujah, that we walk in love together. Hallelujah, Lord, patient with one another. Hallelujah, Lord, we will give only the result of, Father God, the fruit of the Spirit. Patient, love, kindness, long-suffering. Hallelujah, Lord. Self-control, oh Father, Lord. Blessed be thy name, Lord Jesus. I come against every lies of the enemy in Jesus' name. Oh Lord, upon the life, oh God, of the couples, oh God, irail kan me rongorong nan Facebook, mihmi nan Zoom. Father Lord, I plead the blood of Jesus and the name of Jesus. There is power in that name and the blood over their lives right now, Lord. Hallelujah, right now, Lord. Oh yes, mighty God. Kapinga mwaromwi, you will touch their heart. You will quicken them, oh Lord. Empower, oh God, their lives in Jesus' name. Oh yes, Father, we honor you. We bless you. Thank you, Lord, for speaking to us, Lord, that we continue to proclaim, declare, hallelujah, announce, oh God, shout, speak, hallelujah, your words, mighty Lord, every days of our life. Thank you, Father. You never change. Lord, your word says, oh God, you're not a man that you should lie. You're not the son of man that you should change your mind. Hallelujah, Lord God, you are a God that when you speak, you always fulfill. Hallelujah, Lord, we will be sided on your side. Hallelujah, we will go with your word, because everything will pass away, but not your word, oh God. Oh yes, we trust you in our marriage. Trust you, Lord, with our kids. We trust you, oh God, with this calling. Hallelujah, Lord, you called us to have a husband and wife, and we trust you. We give it to you. Hallelujah, Lord, our strength. Give you our heart, our mind, oh Lord, tonight. Thank you, Lord, for the strong couple. Tonight I prophesy over their life in Jesus' name. They will be strong. Like you said in Daniel 11:32, Lord, the people who know their God will be strong and do great things, oh God. The people who know their God will be strong, hallelujah, and do exploit, hallelujah, Jesus, in these days. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Father, Lord, I thank you, Lord, for that husband. Lord, me sohte mihmi reh, sohte mihmi wasaht. For that wife, me sohte mihmi wasaht. For that child, me sohte mihmi wasaht. Seri kan me pil mi sohte mihmi wasaht. Father, we agree and release the power of God. Oh Lord, wasa me re mihmi ie, they will be touched. Hallelujah, by your Holy Spirit. Your hands is not short to reach out and touch them. Lord, your ear is not deaf. You're not deaf, oh God, to hear our cry. Hallelujah, of faith. Hallelujah, in Jesus' mighty name. Give you the praise and give you the glory. In the most powerful name, Jesus Christ. And all the people of God said, Amen.